Kumshibanta banyas nok tilang berkibor sarkar hakani kejakun persai ke kelam COVID-19 kibor penyait ke Ribhoi College mentagasi kelalit ben Noh Synn Iang da kapisa ke blokot kumbahan Ribhoi tam na ke benta ke Chief Minister's Relief Fund ya ke bala IT haikong RM Korba DC jong ke district kani ke jing Noh Synn Iang ke CMRF de kibor ke Ribhoi College kade ke bala penmi da ke ben Noh Synn Iang shisngi ke bai dong trai nado ki no hikai berkiwe ki nong trai jong kani ke college lalit ben IT ya ke check chai DC doba SSR Bamon Principal ke Ribhoi College, lembar ikong RM Shilla, Assistant Professor jong ke college. Itu ini kalau mereka menino senjang dem, saya kam kaba konsumte kaba ni fees mentah, college sedang kapateng dari India bertujuh jelas ini, bagai jitu jika kalau menino senjang saya ketika kelam kalau saat ini ya kejelas ini. But we cannot scam. Lemba kali senyam jeni. Tapi sebelum itu, but ya no lang tambah lagi mentoy yang jelas ini berapa.